Damit en scheenes widder zu Little Big Workshop. So, mir wollen mal schauen. Ja. Ah, check ich net an. Denk mal, dass das gelangt vorerst. Schauen wir mal im Markt. Irgendwas wollt ma. Dafür brauchen wir wieder was anderes, ne? Da brauchen wir nur Holz und dann brauchen wir einen Paint Shop. Wo tun ma die jetzt wieder hin? Weil wir einfach keinen Platz mehr haben da. Hä? Weil da hinten auch noch was vorbei. Oh, Jesus. Das ist ja blöd. Das Layout von da hinten ist halt auch blöd, ne? Okay. Ich tät gern den. Verkauft ma. Ich hab jetzt vorher grad ein bisschen eine Idee gehabt, wo ich das Ladebildschirm gesehen hab. Okay. Okay. Also man dreht immer um 90 Grad, das ist schon mal sehr interessant. Ich hätt's gerne mal so gesehen, auf der Seite. Aber geht nicht. Okay. Dann wir mal kurz das da. Es ist Minimalherausforderung. Das ist besser. Okay. Starten wir mal durch. Ja, mal das dunkle Holz hernehmen, für was haben wir's denn? 20. Laune ist da halt. Draußen ist halt Laune, ist halt dementsprechend auch geil. Brauchen wir auf alle Fälle noch was für, ja. Jetzt will ich das da hinstellen oder ist nicht gegangen? Das. Das da rot ist, verstehe ich nicht so ganz. Okay. Wir können mal Teillieferungen machen, aber wir brauchen mal relativ wenig Platz für das. Ach, das braucht er auch noch. Das Problem ist, wir haben zu wenig Platz. Das ist jetzt grad momentan das Problem. Was? Bautools, da ist es. Das müssen wir unbedingt freischalten. Da hab ich jetzt noch gar nicht geschaut. Zwergpalme bestellen wir. Okay. Das ist jetzt sogar nicht. Was ist das für Probleme? Da haben wir schon mal einen Teil. Ah, da können wir gar nicht, gell? Aber ihm geht das nicht. Das können wir nur bei denen so anmachen. Tische, die gingen jetzt dann langsam runter. Geht langsam rauf. Die starten relativ weit um, also relativ für das, was es ist. Ja, bei dem Plan stehen. Ja. Ach so, ich muss das aa noch net starten, ne? Stimmt doch. 15 dran. 4, 8. Okay, es geht genau hie. Dann bauen ma auf alle Fälle da hinten. Dort bauen ma, oder da bauen ma dann a Dings her. A Lager, da wo alle Exportdinger hiekommen, wo alles Import reikommt. Das is natürlich um einiges praktischer dann. So, liefern. Der kann da jetzt mal 12 Laune schon mal besser. Da müssen ma, glaub ich, aa noch viel mehr machen, dass sie noch schneller wieder da han. Wieder langsam. Die Frage is, was haben ma jetzt noch? Was? Paint Job. Das sind die Dinger. Das is halt so, das haben ma halt jetzt grad da, gell? Ob irgendwas am Steigen is. Das is wieder. Plastikproduktion in Forschung und Entwicklung. Aha. Das geht halt nach oben. Oh, da brauchen ma so viel Zeig dafür. Was is das? Aus Plastik wahrscheinlich, ne? Ja. Is. Ja, mir sagen, macht ma jetzt mal noch a paar Pferde. 50. Das kann aufigehen, aber das kann wieder runnergehen. Das geht bestimmt runner. Das haben ma momentan eingestellt, das is das Gute. Kann ich einfach sagen, mach mal, wie viel kann ich? Kann 16 bei uns da rein da, ne? No. Er fährt jetzt gleich. Jawohl, so, jetzt können ma das bauen. Jetzt geht's rund, Leute. Jetzt haben ma Bautools. Bauen, oh Jesus, geil. Das is halt, das schaut halt so cool aus. Planiertool. Türentool. Oh, endlich. Endlich so viel Verbesserung machen können. Okay. Da haben ma nebenbei das machen müssen, dass ma Geld verdienen. Weil das wird ma net umsonst machen können, oder? Also. Schrottcontainer, weiß net mehr, was der da überhaupt da irgendwo tut. Stellen ma jetzt mal einfach da her. Jetzt egal. Stellen ma da her. Und dann gehen ma aufs Bauen. Dann stellen ma auf Einzelgeschwindigkeit. Wendetool. Klicke und ziehe, oder? Kann er irgendwo auswählen? Oh, oh. Das muss ein Raum sein, oder was? Wand einreißen. Okay. Dass es dann immer ganz weggeht, is schon a bissel gewöhnungsbedürftig. Es is halt eindeutig zu schmal. Gut, des brauche mer. Okay, do misse mer nochmal gucken. Also. Mache mer mal so. Un so. Geht des überhaupt? Hallo? Do kann ich die Tür net nemme. Hä? Dann nemme mer do nochmal. Ach, ich kann die do net hiebauen, die Tür. Ah, ich kann aa do die Wand net bauen, ne? Oh, des is wirklich blöd. Dass mer bloß so blöd drahen kann. Wenn's des besser Okay. Ah, okay. Okay, okay. Des Drahen is immer noch e bissel doof, meiner Meinung nach. Aber hey. Solang des noch net gemacht is, geht's net, ne? Net außen platzieren. Des versteh ich so net, dass die net außen platzieren kennen. Hätt ja schon wieder e Mission für uns. Aber mir müssen uns jetzt erstmal aufs Ausbauen von unserm Heisel do konzentrieren. Wie braucht der lang? Ey, Mini. Jeden Ding, der muss jeden Ding einzeln mache. Un jeden Boden. Kann ich net mehr Arbeiter eistellen für sowas? Ah, do gibt's sogar Leit, die wo extra reparieren, ne? Ja, do müsste mer jetzt wohl warten, wohl oder übel. Also Pferde, gemalte Pferde kenne mer pro Ding, pro Kastel eins mache. Was der Preis halt einfach nur her. Aber der Preis is richtig hoch, ne? Do müsse mer so viel mache. So, jetzt. Exportzone. Des do. Des. Nice. Nice. Richtig nice is des jetzt. Oh, un do los. Des is reparieren. Ihr Dödels, ey. Satz mal. Ich will net, dass es nochmal weitergeht. Rechtsklick war des, ne? Okay. Dann kennen die do wieder weitermache. Genau. So. Perfekto. Eins, glaub ich, nur oder so. Un so. Jawohl. So. Dann hammer mal wieder e bissel Geld gemacht. Weil es scheint viel zu wenig. Ich überleg grad, was brauchen ma da dafür? Optimiere einen Stauraum mit Regalen für, ah, stimmt, Regale waren da noch. Die hab ich schon mal angeschaut. Die hab ich bloß noch net hergenommen. Ich weiß net, ob das optimiert is. Du brauchst drei Felder für das. Drei und kannst dann bloß das, was du auf zwo von der Reih machen kannst, wieder. So optimiert is das net. Das is, wenn dann da vielleicht praktisch. Ich weiß net, ob da das Kleine langt. Müssen ma jetzt ausprobieren. Da geht was, Alter. Da geht was. Nice. So. Dann schauen ma mal, wie lang. Oh, der hat schon wieder was Neues. Na, das is was anderes. Ah, okay. Plan erstellen. Schauen ma mal. Metall. Okay, das haben ma. Das können ma machen, das is net das Problem. Drehbank. Ja. Versteh ich sogar, warum is das eigentlich rot? Hat mir das mal jemand? 12. Das. Kann ich das, wenn ich das aus dem mach, dann komm ich hin, ne? Komm ich net hin. Selbst wenn ich das mit dem mach, net. Das da ich brauche. Okay, da müssen ma schauen, da müssen ma's wohl oder übel wahrscheinlich, wie viel machen der überhaupt? Buffet. 14. Dann. Dann machen ma beides aus dem. Dann funktioniert's perfekt, genau. Dann müssen ma jetzt beides mit dem machen. Das ändert jetzt nix dran. Und das wird dann da gemacht. Ja, das ändert jetzt nix. Kann ma nichts ändern dran. Das müssen ma jetzt so machen. Da müssen ma jetzt schauen, dass das da immer repariert wird. Ja, genau, sie sind dann da draußen rum. Und nebenbei, während das da lauft, tät ich gern mal ein bissel was gucken. Also, jetzt nehmen ma mal, halt, das is das falsche Tool. Das Tool nehmen ma, bauen. Wieder aus, gehen ma da? Na. Ah, gibt's da einen Shortcut dafür? Wahrscheinlich net, oder? Schaut net so aus. Ja, ja, jetzt beruhigen ma uns mal da, bis ma das da gescheit haben. Fast 12.000 so. Je mehr Dekoration du hast, desto effizienter sind deine Arbeiter. Ach so, was soll ich da? Hä? Macht gar keinen Sinn. Ach, Reparatur läuft. Ah, okay. Schaut's da hinten aus? Ja, stimmt. Wir brauchen eigentlich, wenn wir für das, also wenn wir jetzt sagen, wir brauchen mal Schauwände oder so, müssen wir beide aus dem Metall machen, dann braucht man halt zwei Schmelzer schon wieder. Das war ungewollt, scheiße. Scheiße. Okay. Das do, do kenne ma bis jetzt noch net hie so. Muss ma do e Tür einbauen. Un do fallt ma grad auf, eigentlich, bevor ma das do machen, eigentlich müssen ma do, oh, das is wirklich das Einzigste, was mich grad nervt, dass das so schräg is. Wenn das net schräg war, dann kannst das viel besser anzeichnen. Jetzt seh ich zum Beispiel net mehr, wo ich bin noch. Oh, das kann ich schon wieder net bauen. Mei Maus, ey. Planiertool. Okay. Ich überleg grad, der mal das. Kenne ma ja später einfach anibauen, ne? Brauchen ma jetzt auf alle Fälle mal so en Testraum, wo ma sagen kennen, so, ja, so und so viel brauchen ma, so und so viel tun ma do hie. Okay, was los? Ja, ich bleiben bei dir weniger als 50 in einer Rückkehr. Denk vorher gut drüber nach. Ich kann do net mal. Hallo? Is doch schon wieder. Jetzt so. Schaufeln brauchen ziemlich viel Platz, seh ich grad. Und ich seh, mir müssten eindeutig da einiges rumbasteln. Tun ma lieber Okay, so. Okay, das machen ma jetzt mal und dann schauen ma weiter. Is schon schwierig, das herzurichten, wenn ma's herrichten muss, ne? Oder wenn ma in Pause geht. Macht der da. Wieso macht jetzt sie das? Es sind hunderte Leut da, die wo das machen können. Ausgerechnet sie macht das. Da is der Weg versperrt. Das is zu weit da, ja. Da geht's halt wirklich im Weg um. Wie schaut's jetzt aus mit de Schäufels? Wo is jetzt das Problem? 5, 12. Wieso bringt das bloß 5? Hey, das macht doch gar keinen Sinn. 10, 15. Versteh ich net. So, jetzt mal weitergearbeitet, Leidels. Was ist, wo fehlt's da? Ah, die kennen die alle auf ein Ding legen. Ah, das ist ja nice. Zusätzlich wollt ich mal da das große Regal herstellen. Nur zum Sehen, wie das da hiehaut. Vor allem, was die da reinlegen, das weiß ich net. Okay, wie schaut's aus? Hammer's dann? Wir haben bloß noch ein paar Stunden. Hab ich jetzt so viel? Ah. Jawollo. Was ist das? Grundstücke, lässt dich deine Fabrik in angrenzende Grundstücke ausdehnen. Ah, das ist, dass wir kaufen können. Was ist das? Schaltet unbefremdete Materialien frei der Produktion. Damit hast du mehr Arbeitsmöglichkeiten. Als kleinen Bonus kannst du vielleicht ein paar Bäume in Fabriknähe retten. Was ist das? Schaltet grundlegende Holzbearbeitungsmaschinen wie zum Beispiel Drehbänke, Bandsägen und Klebestationen frei. Mit Hilfe dieser Maschinen kann man viel effizienter als mit der Hand arbeiten. Das heißt, dass man ein extra Ding dann wieder hat. Ja, mal beides machen. Das versteh ich immer noch nicht so ganz. Ich vertrete Svekia, die Möbelfirma. Vor allem, da steht fast Ikea schon. Wir brauchen einen Zulieferer und glauben, dass du der Richtige bist. Wir brauchen Holzteile für unsere Bestseller, das Kranregal. Das kann ich. Das. Macht man's einfach aus USB, oder? Es ist so, Ding wie das ist, ist das nicht so eigentlich. Ist nicht so gut. So. Ist das? Ist so. Los geht's. So, da. So, die Frage ist, wie macht man jetzt Produktion? Gibt halt einfach kein so Zwischending. So zum Beispiel, das ist so ein kleines Ding, so ein Hint. Das brauchst für alle drei einfach. Ist echt cool, wie das da ausschaut. Ja, das ist so ein Modellding. Da mit so einer Rampe, Kaffee steht da, Schokolade steht da, Taschenrechner. Das ist echt so cool gemacht. Wo du dann denkst, wo kommt eigentlich der Laster eigentlich her? So ganz, ganz blöd gefragt, wo kommt der her? Wo kommt der her? For real. Was haben wir da? Was haben wir? Ah, schließe die letzten drei Kundenherausforderungen ab. Liefere mehr als 100 Produkte, führe einen Plan mit einer verbundenen Schalttafel aus. Erreiche Fabrik Level 5. Was ist das? Aber das heißt, dass die aufgestiegen han mir. Das hab ich schon mal irgendwo vorher gesehen. Partner. Unbekannt. Möbel, große Aufträge, Massenproduktion. Das heißt, dass mir, wenn mir die hätten, dass mir da viel mehr noch mache kannten eigentlich. Ah, das Blaue ist da. Ah, das ist Zeit, wie viel Zeit dass mir noch haben. Und das ist, wie viel dass mir schon fertig haben. Ah, okay. Okay, dann macht's das mal fertig. Dann können mir nämlich da das mache. Und dann müssen mir mal kurz da einschauen. Basic. Wie schaut's mit die Dinger aus? Irgendwas ist da vorher aufgegangen oder warum? Was ist das da eigentlich? Hämmerchenspiel? Ja, da muss man so viel dazu machen. Das Spiel macht so Spaß eigentlich. Oh, da brauchen mir richtig viel, da brauchen mir Plastik dafür. Das kann man eventuell in der neie Ding machen, dass mir sagen, mir brauchen noch Plastiksachen. Bin ich zwar nicht so der Fan davon, aber das verstehe ich nicht. Vogelscheuche. Die haben Vieh, aber es ist keine Nachfrage davon. Die gingen nach Umart. Da braucht man eigentlich bloß das und das. Wir müssen jetzt wirklich mal expandieren, so dass mir mehr machen. Das war halt jetzt der Ding. Dass mir sagen, wir müssen jetzt ausbauen. Da braucht man jetzt einen Pausenraum, der wo nimmer so viel Platz verbraucht, weil wir da unser Ding brauchen. Beziehungsweise brauchen wir einen Pausenraum. Das macht man. Das da kommt weg. Das wird so. Hallo? Hä? Ja, was ist denn da jetzt los? Meine Güte. Das schon wieder. Hä? Bin ich jetzt blöd? Hab ich jetzt endlich wieder das, was ich wollt? Danke. Na, das brauch ich. Das versteh ich jetzt nicht so ganz. Export. Hä? Ach, ich hab nicht bestätigt, deswegen. Ja, Depp. Das war's. Muss bestätigen. Okay, jetzt. Ich mein, das kann doch nicht sein. Perfekt, so wollt ich das. Export, Import. Dann kaufen, verkaufen, Ende schon. Dann lassen wir die da mal bewegen. Wir können Qualität zufriedenstellen. Bezahlen, bla. Jo. Schauen wir Aufgaben. Nichts grad, okay. Telefon läuft da nicht. Das ist schon mal sehr gut. So, wir brauchen jetzt das. Jetzt machen wir das da in klar. Dass wir da unsere Wand rausreißen können, dass wir ein bisschen Place haben. Sehr. Tische, Bezahlung 9000. Wir können jetzt mit dem Produkt und Alles erscht. Kenne ma da gar net hin. Kenne ma gar net hin. Plus 1, plus 1. Dann haben ma 2. Ja, wenn ma mit ebbes Heeren anfangen müssen. Macht so überhaupt keinen Sinn. Schau, ich kann mit dem OSB anfangen. Und dann nochmal OSB nehmen. Dann komm ich auf das. Aber dann komm ich auf das andere net. Nee, das macht ma net. Kenne ma net. 7, 8. Das kenne ma inzwischen herstellen, richtig. Das is ja das. Kann ma. Also ich weiß net, vorher hab ich's herstellen wollen mit dem und dann is net so gegangen. 7, 8. Machen ma jetzt mal so günstig, wie's geht, also. Das is das Günstigste. Das passt. Das da. Machen ma da, das da, machen ma da. Los geht's. So. Bewegen. Bewegen. Halt, zu wenig bewegt. Ah, das is schon mal zu schmal da. Die müssen ma verkaufen. Bewegen. Ich mein net drum herum. Dann brauchen ma da natürlich für den Pausenraum. Pausenpunkt Kapazität. Pausenpunkt Herstellung wahrscheinlich. Is ja viel gemütlicher so. Ich glaub, dass ich sogar mehr hab als wie davor. Ich glaub, dass die insgesamt schneller sind jetzt. Beim Ding. Okay, so. Da ma jetzt das haben, kenne ma jetzt endlich die Wand da rausreißen. Planieren-Tool. Ne? Is jetzt a großer Raum momentan. Okay. Dann haben ma noch 9000. Dann kenne ma da einmal zumachen. Dann brauchen ma eine Tür. Das machen ma natürlich. Und solang der net da is. Is, weil der Raum so groß is, oder was? Das is aber weird. Oder wird's jetzt noch weniger? Ah, weil großer, ey, das macht ja gar keinen Sinn. Warum soll der großer Raum Minus bringen? Das macht ja null Sinn. Okay. Aber ich brauch das jetzt, weil ich sonst nicht umdach kann. Wir haben jetzt nur 23 Stunden. Oh, wart. Hab ich schon verstanden, ja. Das kann ich jetzt nimmer ändern, ne? So, wieder daher. Müssen wir jetzt nur unsere Dinger fertig kriegen, unsere fünf, und dann brauchen wir das Geld, dass wir, mein Gott, was mach ich damit eigentlich? Das kannt ich eigentlich die ganze Zeit ausprobieren, das interessiert mich überhaupt net. Was ich wo bin, was mach ich mit Leit? Ich brauch kee Leit. Was mit euch? In diesem großen Raum, das macht keinen Sinn, dass das Minus gibt. Hammer dann so weit mal. Wir haben bloß noch ein Ding, ne? Das ist ja das. Oh, schau, wie fehlt noch. So da. So da, da. Das können wir net machen zu einer Zufriedenheit, das macht keinen Sinn. Oh, das ist wieder aufgegangen. Das heißt, wir sollten eigentlich die Tisch da machen nochmal. Das ist noch abgespeichert, ne? So, immer. Sollt ma so viel machen, wie ma können. Schauen wir jetzt noch, was wir noch machen können. Da können wir auf alle Fälle nur Wenn da zwei von einer drin haben, bringt das nix. Oh mein Gott, Alter, das ist ein Chaos. Irgendwann bringt das bloß noch eins. Das, da ich sagen, das macht keinen Sinn, wenn man dann so viel von dem Zeug da rein tut, aber wie viel haben wir da jetzt? Ich muss eigentlich. Ah, die haben wir doch noch nicht. Da schau her. Okay. Die bestellen wir jetzt schnell. Dann geht das andere da ein bisschen schneller ran. So. So weit drin jetzt halt. Jetzt können wir die blämen, dann arbeiten sie besser. So, da. Wenn irgendwo ein Punkt ist, dann geht er wahrscheinlich als erstes. Irgendwann. So, die wird jetzt schon wieder hergerichtet. Der gehört auch hergerichtet. Seh ich grad. Ja, die Sachen, die haben sie alle da ein. Heißt, mit dem da noch. So, ja. Und dann nehmen wir das da wieder hier. Da brauchen wir ja bloß den Platz. Hey, warum war der versperrt? Hä, was hast denn? Ein Abriss war da drin. Ach so, die haben ja nicht genügend Punkte. Oder wie? Ach, da unten ist das Ding, was sozusagen Hausnummer. Ja, wir haben jetzt viel Leute einfach, glaub ich. ich so trotzdem net herstellen. Ah, dann kommt da noch dieser nochmal mit einer. Aber jetzt müssen wir wirklich aufs Geld schauen. Das mal schauen, dass das owwe geht. Oh, gutes Timing haben wir da. 8000. Ja, ich werd jetzt dann ein bissel mehr kriegen. Wenn ich 30 herstell und für jeden um die 1000 krieg. Das erste Mal, dass wir richtig perfektes Ding gemacht haben, so glaub ich. Muss man halt immer wieder alle herrichten, so, oder wieder reparieren. Aber du, die merkt gar nicht, dass Zeit vergeht. Das ist abartig. Das Spiel, das ballert die durch wie nochmal was. Das ist unglaublich. Crazy. Wirklich. Das ist unglaublich. Macht so Fun, das Spiel, aber wir haben ja noch nichts gemacht eigentlich. Wir haben ja noch nichts. Wir haben ja grad an der Oberfläche da grad ein bissel, was da passiert und was man machen kann. Mit dem wir zwar im Dreier-Speed-Modus da arbeiten, aber auch nur, weil ich da, irgendwie, ich tu jetzt auch nicht die ganze Zeit die Mission von denen machen. Ich muss mir jetzt erstmal Money machen. Wir machen jetzt Money und von denen kriegen wir halt einfach fast kein Money. Das heißt, mit dem wir da jetzt fett das Zeug ballern und dann wird's hierhauen, langsam. Da wir ja Geld brauchen, wenn wir schon mal liefern. Ist nicht schlecht, wenn wir schon mal ein bissel Geld kriegen. Jetzt kriegen wir einfach fast 4000 da. Crazy. So. Wo fehlt's jetzt? Wo fehlt's jetzt bei den Sachen? Das da. Die Dinger fehlen, ne? Ja. Okay. Das ist natürlich kein Problem für mich. Wie heißt die Maschine? Metallstation ist das. Das. Stichsäge. Lol, ach, das sind die fortgeschrittenen Maschinen. Lol, ich kann die doch nicht hinterstellen. Ah. So, jetzt haben wir nämlich jemanden dann. Das da können wir nämlich jetzt. Oh, 94 brauchen wir davon. Und das tun wir jetzt halt aufsplitten auf das. Weil das aber nicht nachdenkt, dass wir so viel von dem Ding brauchen dann. Okay, schaut schon mal ganz gut aus. Wie schaut's mit dem Preis aus? Ist immer noch stabil. Das ist, da braucht man nichts mehr, das läuft jetzt aus. Das möcht keiner mehr, die Schaufel. Die Schaufel geht nach oben, weil es gar keinen Sinn. Ich glaub, die brauchen unterschiedliche Voraussetzungen, oder? Nein, alles gleich. Die da muss besser sein als wie die. Ah, okay. Obwohl die da mehr bringt. Die schon wieder. Ja, die können da ruhig mal ein bissel dahinter, weil die zwei Dinger, die gehen so schnell kaputt. Aber ich überleg grad, was deren die da bei dem Teil? Deren die da biegen, oder? Deren die das? Oder, nein, die schneiden das. Heißt, wenn jetzt eine Stichsägenmaschine, eine Sägen, Biege, Kreissäge, Stichsäge, wenn ich des da herstell, müssen die doch rein theoretisch schneller sei. Was kostet denn das überhaupt? Drei. Okay. Klar, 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 klar. Okay. Brauchen ma jetzt des unbedingt? Weil da han's schneller. So. Des da. Und jetzt da her. Dann haben ma da. Und den mal von der Hauptstation da teilen. Weiß nicht, was, wir haben da 26. Und da haben wir 10. Das kommt. Hallo? Ah, hallo? Ah, wart mal. Kann das nur im Plan umstellen, ne? Hä? Das macht ja gar keinen Sinn. Ich mach einen Stichsägenschnitt, den wo ich nicht umtun kann auf die Stichsägen. Hey, eigentlich macht's ja überhaupt keinen Sinn, dass das ein Stichsägenschnitt sein soll. Kleben. Stichsägenschnitt. Gerader Schnitt. Hä? Kann ich da. Kann ich da nicht was einfügen, ne? Wenn ich sag, ich möcht da einfach alle 10 oder so Ding machen. Du kannst deinen, oder geht das schneller kaputt, ja. Ne, okay, dann lassen wir's. Irgendwann, wir haben ja da vielleicht schneller dann, aber das da, ja, das check ich nicht. Verlieren wir jetzt auch richtig viel Zeit, oder? Das ist blöd. Das macht einen Stichsägenschnitt. Aber wieso kann ich an der Stichsäge das dann nicht benutzen? Ist schon wieder zu wenig da. Aber jetzt zwei auf einmal drin. Ah, die Punkte zeigen, wie viel das da ist. Kannst ja. Schlechtes Timing haben die einfach gehabt. Hä? Desto eher du das halt machst, desto eher bringt's halt wieder was. Dann brauchen sie halt nicht so lang. So. Nehmen wir nur die Dinger, ne? Ne, weil's halt vier die brauchst. Und sie machen eins, jetzt mal. Na, weil's das vierfach hier erst stellen musst. Das sind nicht die, wo mehr dann grad brauchen, so. Sehr interessant. 3, 6, 9 haben wir jetzt grad lagernd. Aber wenn wir das haben, dann haben wir so viel Geld, wie wir, glaub ich, ganz am Anfang mal gehabt haben. Und dann können wir auch mal richtig ausbauen und so. Ich muss schauen, wie der Preis ist. Oh. Oh. Ja, der Tisch braucht dann bloß bessere Qualität wieder. Was machen wir eigentlich grad für Qualität? 11,6 machen wir grad. Okay. Müssen wir auf alle Fälle wieder Tisch herstellen. Die sind das, was richtig Money bringt. So. So, wie viel haben wir jetzt auf Lager? Jetzt haben wir 30, ne, 11 haben wir jetzt auf Lager. Jetzt müssen wir dann auch wieder verkaufen. Okay. Jetzt tun wir mal wieder sauber einlagern, ne? Nice, 12.000. So. Okay. Also, wir machen den Auftrag auf alle Fälle jetzt noch fertig. Dann, was mir jetzt aufgefallen ist, wir brauchen auf alle Fälle da mehr Platz. Bissel. Dass wir noch mehr. Was, was? Lass mal gleich so machen. Machen wir das da. So. Kostet uns 800. Schnell vorbei. In der Zeit haben wir die acht Tisch da fertig. Hoff ich mal. Müsst das auf alle Fälle herrichten. Ich hab auf alle Fälle sehr gute Idee für das Ganze da. Und wir haben alles in einen extra Raum dann da. So ein großer Raum, minus 25. Ich denk so, hey, was ist denn los mit euch? Seid ihr blöd? Bleibt nicht da draußen. Weil wenn ich jetzt sag, das da, das bringt ja bloß. Und das da bringt Tassen. Das heißt, wir brauchen mal wieder so große noch. Muss halt auch die ganze Zeit schauen, nicht, dass das da. Oh, das ist brutal, Alter. Ich mein, der fängt bei 1046 Euro. Und der ist, glaub ich, grad auf seinem Höhepunkt. Ah, das wird jetzt grad abgeschalten. Das wird weniger. Das wird okay. Also 550. Frage ist halt, was ist das Einfachste zum Herstellen? Aber das da, übel viel Schritte. Übel viel. Du brauchst da extra, was ist das überhaupt? Füllung brauchst. Kostet Geld. Dann brauchst du Stoff, dann brauchst du ein Nähdings. Das kannst du voll vergessen. Was haben wir da? Tische, immer noch. Acht, neun bestellen wir jetzt grad. Ach, Scheiße, jetzt seh ich das nimmer, ne? Stellen wir genau, glaub ich, genau 11,6 her, ne? Oh, schaut sogar ganz okay aus. So. Dann können wir unseren Pauseraum mal erweitern. 1800, das kostet schon ganz schön, gell? Und das da. Wird von da nach da bewegt. Das. Ich hab's nicht bestätigt. Das da wird von da nach da bewegt. Das da kommt dann daher. Das da. Okay, das muss ich kurz stehen lassen. Erst eins am anderen. So. Werkbänke schauen okay aus. So. Dann müsst die ane do umgestellt werden. Hab ich das net, oh, das hab ich net bestätigt. So, hinten. Sechs Tisch fehlen noch. Also eigentlich ist das Tastenmäßige da fast am wichtigsten, ne? So. Das kommt da hin. Fehlt's um en Pfeil, fehlt's da. Okay. Dann. Das nervt mich schon wieder. Dass man's nicht so seitlich sehen kann. Die Montage. Oder kann ich da einfach nicht bauen? Hey, das muss doch gehen. Das versteh ich nicht, wieso geht das nicht? Egal. Ist da. Dann stellen wir noch so eine Kaffeemaschine her, oder? Oder geht bloß ohne? Oder geht bloß ohne her? Sollt ma das da vielleicht doch lassen, ne? Immer nur so eine. Machen wir einfach zwei draus. Kaas gessen. Ich glaub, das Problem ist auch das Vieh hin und her, was ich mach. So. Jetzt aber. Machen wir unsere Tisch da fertig. Versteh trotzdem nicht, wieso man mit dem Stichsägenschnitt nicht an der Stichsäge machen kann. Ich find das ein bissel komisch. Ah, das ist wieder runnergegangen, der Preis. Da ist er instant runnergegangen. Stühle für die. Hätt schon wieder en Teil verkaufen sollen, das ist echt blöd gelaufen. Na, haben wir's dann. Ja. Wenigstens nur teils fast 1000. Besser aus nix. Okay. 8000 ist schon mal einiges. Haben wir 14.000. Überleg grad. Da braucht man halt Sitzfläche. Die müssen wir halt herstellen, das ist jetzt wieder doof für uns. Das haben wir nicht. Das werd ich auch demnächst noch nicht gleich machen. Frage ist, geht der Tisch halt jetzt runner oder nicht? Das ist halt alles so. 20 Minuten. Das versteh ich auch nicht. Das muss ich aus dem Ding machen, dass ich auf das komm. Weil ich komm einfach gar net so. So, hau auf hier mit meinem Zeug. Mit meinem Standardsachen da. Dies. Hab gar net gesehen, dass man das überhaupt herstellen kann. Ein Riesenteddy. Brauchst Füllung. Das ist so. Ich dät das gern aus Holz aa mache kenne. Die Fieß. Wie is das eigentlich? Ding? Kann er den net aus Holz mache? Wieso eigentlich? Doch, kann ich. Sag ich doch. Aber dann komm ich net auf das, oder? Nichts komm ich auf das. Bitte nochmal die Tonne. Ah, dieses. Jetzt dät ich gern mal was schauen. Haben wir noch die Maschinen? Wahrscheinlich hier. Statistiken für Arbeitsplatz. Was steht bei der Stichsäge? Die is 100 %. Aber hä? Wieso kann ich das dann net mache? Kommt ohne sie nicht kann, aber echt nicht gerade sägen. Für Sägearbeiten aller Art. Sägt Metalle und Ding. Ah, weil die bloß Holz tut. Deswegen is net gegangen. Ich brauch die. Die, dass ich das brauch Bandsaag. Wenn ich den echt brauche. Dann kann ich das natürlich. Diese scheiß Tür, oder? Die Tür is einfach immer im Weg. So. Kann ich jetzt die Bandsaag da hinstellen? Das muss ich jetzt noch ausprobieren. Ja, kann ich ja so herstellen. Perfekt. Stellen wir die noch her. Dann gehen wir da her. Machen wir das wieder. Das da. Wir nehmen natürlich das günstigste, was es gibt. Ja, das andere macht keinen Sinn. Das ist ja sehr ineffizient, ist sie. So, jetzt lassen wir erstmal die Bandsaag aufstellen. Und wenn das jetzt nicht geht, dann weiß ich es auch nicht. Geht das jetzt? Wieso? Hä? Wieso kann ich die net an der Ding herstellen? Es macht einfach keinen Sinn. Hä? Bin ich jetzt blöd? Bin ich zu blöd dafür? Wenn ich das mach. Ey, wow. Die kann Metall schneiden. Es steht sogar dabei. Sägt sogar Metalle und harte Materialien. Muss ich das erst ausbauen oder so? Wie so Metallverarbeitung oder so? Was ist das da? Schaltet grundlegende Metallmaschinen, wie zum Beispiel Schmieden, Trennscheiben. Den Genutzt zum Arbeitsplatz zu verbinden, dies ermöglicht die Aufträge zu konzentrieren. Das stellt man mal frei. Was ich trotzdem nicht so ganz verstehe, ist, wieso das nicht funktioniert. Also, wenn da steht Metalle und Ding, aber ich darf mich anscheinend nur nach die Farben richten. Von dem, was do drauf is. Das is alles nur Holz. Okay. Container. So, Plastik. Nähen, Metall, Farbe, Meißeln, das is alles Metall. Genau. Das is das Problem. Ich kann die aber net aus Holz herstellen und dann das erfüllen. Ne? Egal, was ich benutz, oder? So. So, ich kann net auf 11. Das heißt, ich brauch da Eisen. Ich find's a bissel doof, dass du den Weg jetzt net ändern kannst. Jetzt muss ich alles weg da. Okay, ich brauch das. Nehmen wir das. Wo haben wir den schon wieder? Da haben wir. Dafür brauchen wir. Das teilen wir dann auf, auf die zwei. Das teilen wir dann auch auf. Weil das sowieso seine Zeit braucht, das ist mir schon aufgefallen. Okay. Menge. 10. Okay, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Ich tu jetzt da ein bissel noch weiter und schau mal, wie ich das da irgendwie freischalt mit dem Metallzeug oder so. Ich glaub, dass wir da einfach die nächste Stufe erreichen müssen. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Oben geht's zum letzten Upload, links unten geht's zur Little Big Workshop Playlist und rechts geht's direkt zum Kanal. Also bis zum nächsten. Ciao.